Salud deoc'h holl! Laouen bras eo skipailh an Taol-Lagad da adkavout ac'hanoc'h evit kenderc'hel da embann keleier e brezhoneg. Hirio e krogomp gant tem an deskadurezh. Eizhtez goude an distro-skol ez eomp da heul ur skolerez yaouank a vev e bloavezh kentañ e penn ar c'hlas. Trouzal a ra en-dro trepasioù skol Diwan Kerango e Brest. Un distro evit bugale ar CM, ur gwir dijoloadenn evit o skolerez. Capucine Desmond a ra anaoudegezh gant e skolidi hag a lañs ar bloavezh gant kalzik c'hoarioù. Dre ma 'z eus bet ar vakañsoù e vank un tammig diaezet dezho komz e brezhoneg. Neuze dre ar c'hoarioù e laka anezho da, da kemer plijadur da gomz brezhoneg en-dro hag ha setu adlañsañ an traoù. Kregiñ gant ar vicher skolerez a dalvez azasaat pezh zo bet desket e-pad ar stummadur hervez ar vugale zo er c'hlas. Klask a ran tamm-ha-tamm, setu lakaat an traoù evit ma vefe deus ma skeudenn din-me, deus ma doare da labourat hag all. Mais bon, klasket 'm eus dija, setu lakaat an taolioù, kaout ur gwir aergelc'h klas am boa c'hoant hag war-lerc'h bah, setu cheñch a raio marteze tamm-ha-tamm dre ma dijolan ivez tamm-ha-tamm ar vicher hag penaos ober gant ar vugale. War ar porzh e c'hell ar skolidi distanañ ha gellet a ra ar skolerez nevez-tutet kenderc'hel da eskemm gant peurrest ar skipailh kelenn. Digas a ra youl ivez ha d'ar skipailh, d'ar skol, doareoù all hag startijenn nevez ivez n'eo ket fall a zigas d'ar skipailh, d'ar skolerien hag ez eus tu eskemm ivez war traoù disheñvel. Neuze non, plijus eo digemer skolerien nevez. Neuze kentañ da lenn tamm-ha-tamm ar goulennoù hag e klaskez gwelout pehini zo fall ha pehini zo mat. N'eo ket ya? Eskemmoù sioul ha kuzulioù fur, setu lañset ar bloavezh evit Capucine hag e 17 skoliad. Evit ar rouedad Diwan n'eo ket ken mousc'hoarzhus an distro-skol avat. Un toull a 500 000 euro a zo e kefioù an aozadur a vod ouzhpenn 40 skol dre soubidigezh, pemp skolaj ha daou lise e Breizh. Emañ ar gevredigezh o paouez lañsañ ur galv evit klask kempouezañ kontoù ar bloaz-mañ. Ar riskl a vefe e fin miz Gwengolo pe miz Here ne vije ket arc'hant ken er c'hef hag e c'hellfemp ket paeañ ar goproù. Labourat a reomp start evit ma ne vije ket. Setu e c'halvomp ur galv hiziv an deiz d'ar brofourien a-viskoazh hag ivez d'ar re kar-o-yezh evit dont da sikour Diwan. Met ivez skrivet hon eus d'ar strollegezhioù lec'hel ha d'ar gannaded evit goulenn ganto un taol-sikour ha gwelet penaos e c'hellont sikour Diwan, rak afer zo eus Diwan evit treuzkas ar yezh. Da heul ar galv-se o deus 20 kannad skrivet ul lizher da Emmanuel Macron hag emañ Rannvro Breizh o paouez embann emañ o prientiñ ur yalc'had dreistordinal evit Diwan. Met komzet e vo adarre deus ar gudenn-se anat eo. Ha deomp bremañ war-zu Landerne, lec'h ma'z eus ur studio nevez-flamm gant ar radio Arvorig FM. Ata, selaouerien Arvorig FM, Mifig Kelvez ganeoc'h, deut mat hoc'h holl ganeomp 'barzh an abadenn-mañ. Sapre distro-skol evit ar radio lec'hel e brezhoneg. Goude 20 vloaz en un takad artizanerezh 'ba Landerne emañ bremañ staliet e kreiz-kêr. A-hed an hañv ez eus bet labourioù a-benn bezañ prest da adkregiñ gant abadennoù ar bloaz. Ar burevioù zo en em gavet evidomp-ni pezh a denn deus an teknik, an urzhiataeroù. Amañ ez eus c'hoazh un nebeud labourioù 'barzh ar studio, met tamm-ha-tamm e vo kempennet aze. Barzh al lec'h kentoc'h e oa muioc'h a blas. Amañ un tammig bihan barzh ul lec'h strishoc'h, met 'benn fin ar gont ur wech staliet ar burevioù e welomp ez eus moaien en em dennañ amañ. Kalz gwelloc'h marc'had eo ar feurm el lec'h nevez-mañ. Daou oa da radio espern arc'hant, rak diorroet eo kalzik er bloavezhioù diwezhañ, ur c'hopradez nevez ha raktresoù koustus evel digoradur ur vrekañsenn nevez 'ba Montroulez. Setu ar pal ez eo ivez tostaat un tammig deus kêr ha tolpad-kêrioù Montroulez dre vras, un tammig muioc'h eno, ha bezañ gwelet amañ ivez muioc'h ivez 'ba, 'ba kreiz-kêr evel-just ya. Echuiñ 'n em staliañ, kas da benn un abadenn nevez gouestlet d'ar sport, labour a zo war ar stern gant ar skipailh. Kenavo ar c'hentañ tro.